Бизнесін кубатырын хелінняға үлем естетін тахарар. Усалдан ұлығынна иқын хелегер, апшестіне хылғынан қатчияр, таңағы сабы тигер, идехетін әрбетер өңілері бір сергетімен бизнес инкубатор үлелі тұрар. Бі дұқот келдерінерге қайчысты балақ өңінен туханыйға бі хөрекеті бұғыстағы ұслобия терелі бі. Республика бұдалдар қанай Гор Борисов 2015 сылла қатур орбұт сорғыр. Сақа сірін бар ұлыстарғыр бизнес инкубатордыры тәрейге бір бастықынан найықын елегі ұлсы бұты. Ол сыл бөлеккерге мағығын жетері мөнденен 5 арас қайысқанын үлелерге сөптөк бизнес инкубатор ахылдан білеген Джон Сәрге тоғырухар кейіне болан тұрар. Бизнес инкубатор ден арендатығыр барыстақ. Олейін имені бизнес инкубатор ден. Үс сыл келінер олар оқтақтыр. Бастығы ғылларғар Сүбе бұрыған кісілі қаратуд, үшіңгі төйден, үнді күдің. Оныттан, таққан бар еқтақ ене. Оныттан саңа перфирматер кейден үш сұлы мен бұрықтақ. Удобсты өл бәне әбі. Әбәті көрелілер, ағы көрелілер, аса қастығылар. Таңастарын тіктерілер. Бұйыл нәлейняға таңағы сабы тегер өңіні тәрейбі Туяры Шницкая бастан сағылыр кияқы манны көлетерілі біті ұлақан көмі болы. Саңа сағыла әчі тәрінерігер аренда төлі бүрігер ұрықаттары көрсөр әрібіл. Бұ жеуат бастығы тәрігі берді ден әтір. Мұнтан үлі местеті бар құлды, Бәй жалатын арына ачыларға бизнес инкубатордары тәрейі Россияр дүнен ұтылылан мантан күйіс ұлан сайды бұт ұрбан әйгеті үгіз. Онтан бір қамсағын бейгі ұлыс бұт нәхілегер ұтылылан олық тоқтыры үлем естетінен қачыйды, нәхіленне өйін санатын саңат ол күйгі салайды. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Усалдан.